Ngile problem lonkosikazi, uyakhalakhala. Yebo mntanami. Ye, uthi usisinyana uyamdelela. Yebo. Ye, khona kukhana layo usisinyana lokhu engikhuza angabizwa ngunini omncane, ngiyakwazi, kodwa kumele athi mama. Athi ma. Ye, sisinyana, ngumama wakho lo. Asiyo mama wami lo, aluba umama mari uyangithengela izinto zami. Anti liyabona ukuthi umntwana omncane seyi-corruption, ufuna ukudizwe ngaka. Uthi khona ngabe umama wakhe ngabe umthengela izwitsi khona kukhana mama, anti liyabona ukuthi ngiyabe sembona ngathi wafuza umama wakhe mina indlela asuka ngayo khona. Yebo, ngiyakuzwa ke mntanami khonapha ekukhulumeni. Umntwana ukhuluma laye ngeyakhe indlela mntanami obona ngayo. Mina mntanami bengithi ngahamba ezitolo ngibuye lezwiji ndinike. So umalukazana laye nxa engamniki izwiji umntwana kasoze athande ukuthi umama wakhe ngowakhe. Kodwa mama, lingasekhenda khona kasoze kuphume kuhle. Maye babo. Akusoze kuphume kuhle. Ngoba nje labona ukuthi usanda ukufika. So njengoba esanda ukufika khonapha usisinyana nxa ezathi asomamami lo kangithengela izwitsi, anti liyabona ukuthi lubandlulo lalo, i-corruption. I-corruption mntanami. Ye, i-corruption khonokho mama, kumele ukuthi lani lingamvumeli umntwana. Ngingamvumeli umntwana. Ye. Kodwa uqinisile, kati nguye unini umamzala lo. Anti liyezwa lanti mama likhuluma njani? Hayi. Asonini umamzala, kodwa umama ukuthi mamncane yikubulala, kumele ajayele ukuthi umama wakhe athi mama. Umama uyazi kathi mama, umama sozaphinde ambone phela. Mama Magumede mntanami, nxa ufuna ukuthi umntwana lo abekwazi ukuthi umama wakhe sibili, muthande njengomntanakho. Uyamthanda, kathi uyamzonda yini mama? Ah, mina ngikhuluma ngalutho, kodwa umzwile umntwana ukuthi utheni? Ye, but izwitsi asozakhalela izwitsi phela mama, ngitsho ukuthi uyamzonda yini? Zithiwa ngezikudlayo, ungamthengela izwiji umntwana liyathandana, uzabe uzwe sesithi ma ma, ngoba uyabona ukuthi umenzela ukuthi njengomntanakhe, hawu. So from today ngumama akho lo wena, anti uyangizwa? Mna ngumama akho mntamntanami. Ngumama akho lo. Uza kuthengela, uyezwa boy? Nxa kusihlupha mama, mbele ihlala khona ngale emzini omkhulu. Ah, nxa usitsho njalo uyabe ungihambulile mntanami. Nxa kusehlula- Ngiyathatha, ngizathini? Hambani ehlala laye. Ngiyehlala laye phela. Ngoba manje uzangixabana, uzangichithela umuzi wami. Ah, umuzi uqakathekile sibili kulo mntwana, ngiyakuzwa mntanami. Hayi, konke umuzi uqakathekile kulo mntwana mama, khona umntwana uyabamba amazwi aso, umntwana semdala lo engqondweni. Usekhulile phela. Uyabamba into elizikhulumayo mama zona ezi. Uyabamba ukuthi unina kamnika izwiji. Mina lami wantshela ukuthi izwiji yena ubona ngamaphepha esilotheni, izwiji zidliwa ngunina, wena uyathenga ukuthi kulonina lo mntwana. Hayi. Zidliwa ngunina. Mama, kulezinye izwiji Ha. Mama, kulezi zebedroom engabe ngizenzele Alright. unkosikazi, umntwana lo amelanga ukuthi ahambe siyakhangela ebedroom ukuthi kusele kulamaphepha ezwitsi, kulamaphepha ama-biscuits. Alright. Ye, ngiyabe ngimspoyila lami umuntu lo. Alright. So khona kuyani umntwana amelanga ahambe siya-check endlini, ngingamvumela khonokho mama ukuthi uhambe ekhangela ebedroom yethu ukuthi kulezwitsi, kulani? Hayi. Kulezwitsi zothando mama. Ye. Anti ngiyazizwa. Liyabona ukuthi lina likhula umdala laphana lakhula ngesitayela sakudala. Ye. Ye, ngesamanje manje lesi sethu thina. Ingesenu. Ye, ungahamba esitolo uyamphathela omunye wakho isweets, Ye. umphathele ichocolate. Yebo. Ye, ufike umtshela ukuthi ngiyakuthanda, ngikhohlwanga. Kodwa uncitsha umntwana. Mama, lingafaki umntwana, kanti umntwana limfaka ngaphi? Thatha umntwana yena akadlini. Umntwana kangeni ethandweni lwami. Hayi, angitsho ukuthi ethandweni mntanami. Kangeni ngithe umntwana. kadla iziwiji. Hayi, khonokho akulanto. Ngcono ngiphume ngihambe lo mntana mntanami ngiyehlala laye. Nxa kuzehlula mama, umthathe nihlale mina ngale. Ye, ngiyathatha Anti uzwile mntanami. Magu? Ye, so mama, lanxa lifuna ukuthi lingoneli umuzi wami, Ngicela ngiyachithela. lingandihluphi lo mntana mntanami, nizahlalela maguwa njo lina lizahlala ngapha lidla izwiji, lizathuma izwiji zenu, ngingezwa umuntu esithi ucela umntwana ezitolo. Ye, kahambe. Ye. Nxa kusenza hambani laye. Ngicela izigqoko zomntwana. Umlungisele- Ngicela izigqoko umlungisele sihambe kusakhanya. Sukuma, umlungisele Hawu. impahla, ahambe lo gogo. Liyambambile. Kuyangichithela umuzi kungaka. Hayi. Abantwana- azacithe mntanami. Abantwana abazazalwa bazathini? Hey. Bazathini kuye lo? Hanti ngudadewabo. Ngudadewabo sibili. Ye, kumele kubanjani abantwana bengakazalwa? Abantwana bengakazalwa, kodwa laba bazazalwa emuva lisoze libanike izwiji. Khangisa ukuthi kesi yomntwana ukuthi njani. Mama. Igcwele uthuli, igcwele uthuli. Mama, lizathintitha ngendlela. Yebo. Ye, lapho selisenza i-corruption, lingayenza so sokusiba lo msindo, akusela peace. Thatha mntana khe sihambe. Hey, inkosi libusise, ngihamba laye lo, ngihamba laye. Magu, uzazigijimela wedwa esitolo ugijime.